usamantenge ngati kuti ine ndi munthu osowazochita iya. Nthawi zambiri munthu ngati iweyo mutu wako umagwiritsa ntchito bwino ndalama yokwana 1000 kwacha chifukwa ndi ndalama imene unayizolowera m'moyo mwako. Pamene wapasidwa ndalama mwina yokwana 20,000 kwacha umatha kudya ndalama ija ngati makata, mutu wako umazayambanso kugwira ntchito bwino ukasala ndi 1,000 kwacha. Ndi pamene umayamba kupanga maplani amphamvu, maplani ogwirika kuti aliyense ndikumakhulupirira kuti munthuyu anali ndi 1,000 kwacha. Kwa anthu amene amakudziwa kuti unali ndi 20,000 kwacha amaza kutenga ngati mutu wako sikumagwira. Anthu apempha kuti ching'aning'ani asapangenso ngati Habakuku. Dzina langa ndine Sammavita, tiyeni tikhale limodzi. Mwasekati iya imapatiza kabila nkhani yokuza John Chilembwe ndikamu. Masiku apitawa mkulu wa zisuzo komanso nthabwala amene amadziwika ndi dzina loti Ching'aning'ani analemba pa Facebook page yake kupempha maitrifoni ya mpinganjira kuti akhale bodyguard wawo. Ching'aning'ani analemba moteri pa Facebook page yake pa 31 July mchaka cha 2024. Atrifonia Thompson mpinganjira akufunika security yapadera, awuzeni atitenge ife machamani. Ndipo Ching'aning'ani anayika chithunzi chake atakunga m'masozi yake, atavala malaya, atayima ndi ichocho komanso sasoka. Ndipo Ching'aning'aniyo analemba izi pa 31 July mchaka cha 2024. Koma mu nthawi imeneyo posti yake sinasamalidwe kwambiri, anthu anangotenga ngati za majoko. Mu nthawi imeneyo anthu anangotenga ngati basi mmene aliyense amakwanisa kumuchitira tagi munthu. Koma zinazizimusa anthu chifukwa siku la pa 8 Oktoba mchaka cha 2024 patatha miyezi iwiri ndi masiku ndithu angapo, Ching'aning'ani chilembereni izi pa Facebook yake. Maitrifonia mpinganjira analemba pa Facebook page yake nati, Ching'aning'ani vunga akaunti yako tikuoneko ya filizesi, ntchito ya security ija moyamba Disemba. Kenaka pa 10 Oktoba mai mpinganjira analembanso pa Facebook yawo kuti Ching'aning'ani akaunti mwatipasa ija siya FDH ndiye titani. Apa anthu ambiri anadziwa kuti izi sizinali zinthu zamacheza, izi sizinali zinthu zojoka. Ndipo mmodzi mwa anthu amene anazindikira izi kuti sizinali zojoka ndi Ching'aning'ani mwene wake. Ndipo Ching'aning'ani analemba pa Facebook page yake kuti akusegula akaunti ya FDH Bank. Patatha kanthawi Ching'aning'ani anaonesa pa Facebook page yake kuti wasegula akaunti ya FDH Bank. Ndipo kenako mai mpinganjira anatumiza ndalama yokwana 1 million Malawi kwacha ku bank account ya Ching'aning'ani. Apa anthu anayamba kufaniza Ching'aning'ani ndi Habakuku ponena kuti ndalama yokwana 1 million kwacha wapasidwayo aidya ngati makata, monga mene anapangira Habakuku atapasidwa ndalama yokwana 6 million Malawi kwacha ndi Prophet Shepherd Bushiri. I just want one person who can do this instruction. I want someone who can bless this man with the $1,000. One person. What's that? The three of you come here. We are giving this man 6 million kwacha. Koma Habakuku anamaliza ndalamayo isanathe komwe 1 wiki. Iyeyo poyankhula malankhula kuti anayigawa kwa azibale ake, ndipo anthu ochuluka ankampempha ndalama, ndipo akuti ndalama ina anapereka ku chechi ngati chakhumi. Ndipo anthu ambiri akuti nayenso Ching'aning'ani 1 million Malawi kwacha wapasidwayo asayimwaze ngati Habakuku. Koma funso ndikumati kodi tizichulukirana nzeru ndalama ya mwini? Mesa Ching'aning'ani akuyeneka kumasuka ndi ndalama yakeyo? Kodi ndikuyenera kuti anthu ifeyo Amalawi tizichuluka nzeru pamene wina wakuoneka kuti wachitola chithumba? Perekani maganizo anu mu comment section below. Koma tiyeni tonse timufunire zabwino Ching'aning'ani pamene ali mmodzi mwa mamilioneya kuno ku Malawi. Dzina langa ndine Sammavita. Ngati mwikonda video hii please kumbukeni kupanga subscribe. Palinso ma video ina awiri awa aonereni.